Malɛ mi gɔaa, yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ner yɛ. Gua̱n diaal te yɛn thin ɛn gatdun kä dämandun Tut Riɛk Ji̱ Ka̱a̱ny. Ɛn ruac ɛ go̱o̱rä dee lat ɔ walɛ, mɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran gua̱a̱ mi kä Akobo. Jɛn ɣöö raan mi mac kɛ ji̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, ŋot ala wi̱i̱ a jɔɔc. Tämɛ mɛ ci dee jɛ bo̱r kɛ SPLM-IO mɛ cikɛ luɔc wi̱cɛ. Tëëkɛ ti la guickɛ ko ŋot raan tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Mɛ ni kɔn di i̱ dhɔran mac, tämɛ mɛ cikɛ luɔc gua̱n ikiɛn tha̱a̱ŋdiɛn ka wurä kɛ tɔ ci rɔ tɔw gua̱th ci rɔ tɔw thi̱n. Mɛ go̱r kɔn ɛ banɛ guic ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu ŋot ɛ lat ni jɛ. Lat ni jɛ ɣöö ɛn kɛn ti̱ti̱ te mac kɛ ciɛ ca dhɔru ya mac, ca gaatkun ya kɛ juɔc, ca juɔc kui̱ yiër, ca kuakkun ya kɛ lɔ mac, ca dhorkun ya kɛ waŋ. So ci cuɔ̱ɔ̱ŋdun cɛ jɔɔc. Tëë ti la go̱o̱r kɛ ca bi lath kä media. Ciɛ kɔn te kɔn a gatdan mi gɔaa, mi kut tɔ̱tɔ̱ kuɛ kɛ yɔc. Bä ŋäc yɛn bä dämandan ruɔt. Luäŋɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. So kɛ channel kɛl gɔaa ko mi ko jɛn ram mi ŋäc mɛ lɛlɛ a ku jal kɛ jɛ ɛn media. Bia tɔk kɛ kiɛn bia kɛ tɔw. Mi tëëkɛ ram mi cia jɛk, ciɛ mi tuɔɔk kä nɛy gua̱a̱ mi kä Nasir ni, ca gaat di cakɛ lat kɛ ɣöö kä ca nyop. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk, kɛ ɣöö la lɔc ran la waŋ a jɛ kä ca yɔc a ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Ci kɔn a ŋa̱c UNMISS cɛ jiɛn kä Akobo. Kɛ ɣöö jɛn a go̱o̱r kɛn ni wän ɣöö dee UNMISS derɛ jiɛn. Dee na kul cuc. So tɔ̱tɔ̱ canɛ kɛ guic. Ma dɔ̱diɛn kä kɛn gaat kɔn ti te kɛɛl kɛ kumɛ, te nhɔk ko̱ri kɛ wee mɛ ni ɛ nɛy te te kä kumɛ ti ɛ tha̱a̱ŋ nath ci nhɔk ɛmɛ, ci kɛn ɛ nhɔk ɛmɛ tuɔɔk. So kɛn ram mi ci Ezekiel Lol Gatkuoth, wut an amɛ kɔn ji̱ kɛny mɛ nyuɔn na, kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kok, kɛ kɛn nɛy te kɔ̱kiɛn, nɛy ti, ci kɛn a ŋa̱c cikɛ fail. Ŋäc kɛn ɛ ku kɛn ɛ go̱r ɣöö ba cieŋ ba yar kä kɛn. Thilɛ mi gɔaa mi jäl kä kɛn. Kɛn bä cɛ jɔɔc ɣöö ni ɛ kɛkdiɛn. Cɛ bi lɔ jɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci runkiɛn yikɛ wä bä. So jɛn ɛ go̱r ɛ dee lat ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛn ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ni ti go̱r ɣöö ba dhɔran ba yar kɛ di̱t luaac ɛ jäl kɛ kɛ. Ɛn täämɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ jɔɔc. Kɛn tɔ̱tɔ̱ dee mat kɔn ɣöö canɛ media guic kɛ te kɔ̱kiɛn banɛ mat thi̱n kɛ te ci kɔn dee mat thi̱n. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn diaal, yɛn ciɛ man kɔ diaal te ka.